nama saya Sulastri dengan nomor NPM 10 122 126 dan rekan saya Safarnekita dengan NPM 10 12 21 dan saya Megan Pertiwi dengan NPM 10 12 2128. Kami dari kelas 4 Prodi Manajemen Universitas Teknologi Digital. Di sini kami akan mewawancarai perusahaan teknologi. Assalamualaikum Ibu, perkenalkan nama saya Sulastri, nama saya Alsa, dan saya Mega. Di sini kita akan mewawancarai perusahaan. Sebelumnya buat perkenalan dulu dengan Ibu siapa? Ibu kaya Sebagai keuangan. Untuk nama perusahaannya sendiri, Siapa nulis? alamatnya, Jalan Soekarno-Hatta, Bekasi, Cirebon Barat. dan untuk berdirinya dari tahun berapa? 80. 80. Dan untuk perusahaannya ini bergerak di bidang apa? Di bidang rempah. Iya. Oke, mungkin masuk pertanyaan pertama Ibu. Iya. Gimana sih struktur organisasi di perusahaan ini? Ada bagian apa aja? Ada bagian pengiriman barang, ada yang pengangkutan barang, sama bagian keuangan. Terus apa aja sih tugas tentang jawab setiap divisi itu? Yang mengirim barang nih, sama juga dapat sama keuangan. Itu keuangan mungkin ngitung pengeluaran dan Iya. pemasukan. Kalau untuk barang mungkin yang diekspor sama impor. Iya, ke pasar-pasar. Ke pasar. Iya. Baik Ibu, pertanyaan selanjutnya, siapa yang memantau karyawan agar perusahaan ini berjalan dengan baik? Sama bos. Pertanyaan selanjutnya, bagaimana cara pengambilan keputusan di perusahaan ini? Apakah dengan melakukan rapat, diskusi bersama, dan siapa saja yang terlibat? Secara bermusyawarah ya sama karyawan, sama bos juga. Baik, Ibu. Pertanyaan selanjutnya, apakah ada konflik antara karyawan dalam perusahaan? Lalu bagaimana cara mengatasinya? Ada, cuma kecil ya, ada permasalahan. Baik, pertanyaan selanjutnya, apakah ada kebijakan atau aturan yang diterapkan dalam perusahaan ini? Ada, Apa saja? ya secara masuk kerja secara teratur. Kalau seandainya mau libur harus ada izin dulu. Udah sih, udah aja. Lalu bagaimana sih perusahaan itu kerjasama sama produsen lain atau sama perusahaan lain untuk produksi ini? Kalau sama petani sih nggak ada ya, nggak ada sama petani. Cuman ini kan barangnya datangnya langsung dari bos langsung. Jadi di sini disimpan dulu lalu dijual. Iya, ke pasar-pasar. Kalau bagaimana perusahaan itu memilih pemasok untuk memastikan bahwa kualitasnya itu bagus? Dengan cara mengirimkan sampel dulu. Simpan dulu. Iya, baru kalau barangnya bagus baru dikirim. Terus apakah perusahaan ini melakukan penjualan online kayak di Shopee, di Tokopedia, Lazada? Enggak ada. Jadi kayak gini. Ya secara lewat telepon ya, kalau ada pesanan langsung kirim Di WA atau di iya, lewat telepon. Terus kalau untuk tantangannya apa aja sih? Mereka pasti ada tantangan nih. Ada. Kira tantangan itu apa aja gitu? Kadang-kadang lagi pas banyak pengiriman barang supirnya nggak ada. Kadang-kadang pas lagi banyak pengiriman barang secara apa ya bersamaan, jadi repot juga ya. Baik Ibu, mungkin cukup sekian pertanyaan dari kita. Mohon maaf menunggu waktunya. Terima kasih banyak. Sama-sama. Nah, itu hasil wawancara dari perusahaan Siti Kalis.
Mohon maaf bila banyak pesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.